Кима достарымдан кырындыр маган деген өтө кабар алып мен деген калага кеткенем дейимде маган звондогунда үйдө келип турмун достор ё-моё бир өмүр калага кетсем бир бале болот так сендерге түшүндүрүп кетейин так биринчиден бариңе сәлем достор сендер менен бирге мен Айшу бүгүнкү видео кош келдиңдер достор чотом калайсыңдар в общем деген короче маган багана телефондон сообщение келди достор сообщениеде типа голосовой житель тез тез кел биз менин ауылымда бир галем тууралуу бир бале айтты да одан кийин тыңдап үлгөрмөй анан голосовой өзүнөн өзү удалить кетти достор бирок маган геолокациясын жиберип үлгөрдү мен энди сөйкө баратын болом достор так киркамды алып алсай мына акчага мен бербеңдер өткөндө банктын ичинен тапкан акчалар в общем бир киркамды алып алдым достор эндиги кажется сонун үйүнө баратын болом так геолокация менен жүрөтүн болом достор сендер видеону көрмөстөн мурун лайктарын басып кетиңдер так биздин ауыл аман бекен айтор биздин ауыл нормальный сыяктуу отчетто да так геолокацияны карайчы кантип опа так былай жүрүү керек экен го достор и көрчү ауыл негизи жакын ауыл тез тез соган барам да сол жерге жеткенде видеону козатын чыгармын өйткени достор ана галим тууралуу бир бале еще деген артында андай шыкылдап андай сигнал үзүлгөндөгүдей шыкылдап кетти содон кийин ана звонок өчүп калды и мен казыр сойко барганда видеону козатын болом в общем достор карындар мен ауылга келип калдым чотум бир бале бир түрлүү нерсе бар экен так эмне бар экен достор мына ишин көрүп чыгайынчы мындай негизи болмоо керек эди го а достор мына зомби спавн болотун жер сындырып тастайын өйткени деген жакта зомбилар спавн болот карындар мына жерден менчи өзүмө бир автомат сыяктуу бир балелер алып алууга болот негизи бирок керек эмес достор так мен деген баганагы айткан үйүнө барайын достор ал үйдө деген карын че то жительдер баары нормальный жер го чего достор эмне мынау так достор бул уже че то жаман белгі достор так жительдерден сурайынчы достор житель так чыгып кетсайын житель ана жакта эмне болгон ана үйдүн басында ким асылып турган сен ким экениңди билбейм бирок кече түндө деген бир галемдер келип баарын кырып кетти солордун кесири все түшүндүм түшүндүм эма достор так осу уяу дейм айткан ие достор че то мына кандар жатыр чего кеч па кан ба кан куну достор мына уяу дейм так кирип көрөйүн опа достор осу үй го карындар кан өтө көп дай үйгө кирместен биринчи э достор битейинчи мен так мына жактан алайын да блокту мынаган чыгайынчы мынаган үстүнө опа эма достор мынаны карандар адамды уже куткара албайтын чыгармын мен уже биткен чыгар бул жагдай так башка эмне токтоңуздар достор так кан уйбай аягым кандын изи давай ууга мен менен биринчи үйгө кирип чыгайын достор так иш жагып коеюн түшүндүм достор үйдүн иши осундай болуп атыр экен өзүм суу албаган эмин достор багана сууну ичип алайын так кроваттер нормально терезе чагылган мына жер сынган негизи үй нормально холодильник холодильникте дым жок так мынау эмне бале бир записка достор муну кийин окуй турам так куртка да башка дым жок го достор мына жакта да записканы окуйюн эмне деп атыр экен так бул галемди жасоо үчүн көп убакыт кетти ал галем көптөгөн ошибкалар чыгарды бирок мен до конца жасап чыгарамын дейди ал галемди килемнин астындагы лабораторияда жасап жатыр дагы бир бале жазган достор походу осы кезде мынаны жазган кезинде зат болгон сыяктуу го типа галемдер келип кырып тастаган сыяктуу өйткени карандар достор бир бале жазып салган айтор так килем астында дейди мынау секилди го достор да примерно походу осу сыяктуу достор дай түшүп көрөйүн көрөйүн мынанын ичинде достор так айнан түшөйүн эма достор багана айткан лаборатория сыяктуу го достор мына галем сүйөктөрү ма а жок галемде сүйөк болмой да ё-моё достор мынаны карандар так кире берсем болотун чыгар радиация эчтеңе жок па мынаны карандар походу мына жерде галем чыгарган сыяктуу мына механизм анау мынаулар тур эмне деген механизм мынау так мынаны карандар зеле меле пеле мына жакта какой то компьютер тур достор компьютерде эмне бар дым жок достор мына программасы галем чыгарып аткан мынаны карандар достор дарылердин рецепти го мынау деген кандай эмне мынау штрих код сыяктуу какой то достор мындай типа штрих код мынандай терип өздери билетин тил менчи мынаны карандар яна анау тик токтагы эмес па достор типа тик токто бирөө бар эди го стакандарды сындырып жей беретин осундайга аралаштырып короче так
Так, не бар экен, инвалидный коляска, достар. Так, мықта шын жермен байлапсаң бір бәле, так, операция істейтін заттар. Кітап. Мықта толыш кітаптар бар, зелье бар. Достар, так, басқа не бар екен бұл жерде, достар? Ай, бой, бұт шығып отыр мына жерін. Мықта көп жерге мойын сияқты, ай, достар, мықтардан бір бәле қып, штрих кодын терекші, достар, так, мына не деп тұр, мынаны байлап. Сүртке түсіріп алайын да, сіз сүртке түсіріп алдым достар. А, жо, түсірмеппін, телефонда ұмытпын ғой, так. Опа, сүртке түсіріп алдым. И қазір компьютердің флешкасына салайын достар, мен бұны сосын мына жақта суретте не жазылып тұрған көретін боламыз, так, штрих код салдым. Так, син. Опа, достар, қырындар. Бір бәлелер шығарып отыр мынау деген, что-то не дейді? Түсініксіз мынау достар. Вообще тым түсініп отқан жоқпын, так, оқып көрейін бір бәле қып, камераны жақындатайын сіздерге. Так. Бұл галем, галем, галем дейді достар, қарын, галем X001 сбой 404 error X отмена Windows не отвечает дейді. Чего, достар? Не өппеттін вообще. Я ладно, достар, мен шығайын бұл жерден. Маған деген бағанағы жерге баруға да болады негізі достар. Ана бағана көрсеттік қой. Типа қанның іздері жатқанша, так, жауап бөтен артында. Қанның ізінің артынан барам дедім ғой, так, қанның ізі қайда еді? Так, достар, осының артынан жүре берейін мен деген қанның ізімен мүмкін бір бәле тауып қалармын, так, қанның артынан кеттім. Ё-моё, достар, жүріп келе жатқаным қанша уақыт болды? Так, қанның ізі бітті мына жерден. Так, походу мына жер секілді ғой, достар, да. Достар, аңғарым бір жерде жатыр мына жақта. Чего, вообще не болып отыр мына жерде? Дым түсініп отқан жоқпын мен. Так, сендер видео лайктарын басып отырыңдаршы достар, мен ана жақта кірместен бұрын лайктарын басып арнаға тіркеліп кетіңдер. Так, ал кіріп көрейік достар. Ау, достар, қарындар, житель тірісің ба братан, оян. Ем достар, мына галем сияқты ғой бағана айтқан. Так, мына жақтан шыға алмайды ғой ол да. Ем осы көзі қып қалды, немене бәле анау. Так, мына жаққа кірмей қою керек достар маған деген. Так, не істеймін болды бұл галем достар, мына жақта ошибкасы туралы. Бұл галемді өлтіріп тастасам ба екен достар, өйткенде ол галем қазір мына жақтан босап кетсе бар ғой, білесіздер ма не болады? Мына жақтың бәрі жарады ғой достар. Так, рисковать етеміз да, рисковать етеміз да. Так, менде деген бір идея бар, так, қалтамда бір автоматым бар еді, қазір көрсетейін достар. Ол автомат деген қазір, так, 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 тауып алайын достар. Мынаны қараңдар, в общем достар, осыны алайын да, походу рисковать етеміз, мына уже өліп қалған секілді ғой да достар. Ал кеттім, ал так, галемге дәл дейін, дәл. Так, достар, галемге дәл дейін. Так, сюда дайынсыңдар ма? Қашсын мен, е-мое. Тік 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 тік, өлді ма? Тағы жарам. Е-ма, өлмейді ғой ана галем достар. Мә, все достар, мына жақтың бәрін жарып тастадым. Е-ма, оның қарай жетел. Так, жетел, амансың ба? Амансың ба? Оны өзі өліп жатқан жетелді одан сайын өлтіріп тастадым мен. Так, главный галем өлді достар. Қарындар, айтпақшы достар, мак түсті галемнен, мак түсті. Өйткені деген бағана компьютерде мен деген камераны өшірдім да, сосын сол жерде камераны өшірген кезде мак 001 бәле деген оқыдым достар. Қарындар, галемнен мак түсті достар, значит осы галем болған ғой. Ема достар, лан, мен деген бағана ауылға қайтайын ба? Эй, жо, мен лучше ары қарай полиция шақырайын достар. Так, мен деген қазір осымен видеом бітіремін да, ары қарай полицияны шақыратын шығармын. Себебі деген полиция ма детектив па бір бәле шақырамын, өйткені деген ары қарай тағы ондай бәлелерге мен тығып жіберсе достар, қой құрсын, полиция шақырайын лучше. Так, осымен видеом бітіретін шығармын достар. Сендермен болғанмен айшо достар, бүгінгі видеоны көргендеріңе рахмет. Лайк басыңдар, подписаться етіңдер. Арна тез тез 50 мыңға жеткізейік достар. 50 мыңға өте аз қалдық, сәл ақ қалды 50 мыңға. И сау болыңдар.